Passion et réussite. باسيون اي ريوسيت من غرام للنجاح. نعاودوا نذكروا بضيوفنا لي زيكسبير اليوم دو ميتيي، مدام سعيده دمق ومدام مريم بن بوبكر، باش نعاودوا نرجعوا على باركور نتاعكم سواء في لونسينيمون كيف في الميتيي. نبدا معك مدام مريم، كي نرجعوا على بدايه الباركور هذا، نتصور كل شيء بدا بغرام من الاول. والله جا نقول لك اول حاجه تتعلمها من بعد، مش من الاول. من الاول كونت اوني جون معناتها يفو دير لي شوز كوم ال سون. نقراو دون اون يونيفرسيتي وكل، وشخنا باك الخدمه الاولانيه اكسيتيرا، ونبداو اوني موتيفي ديجا باغ سا. Par la suite, il faut se creuser. الحاجة البيئة, c'est quand tu changes de route. أنا مثلا, j'ai fait des études supérieures commerciales. Par la suite, j'ai fait de nouvelles technologies de l'information. J'ai même fait une année avec l'ENA et la GIZ de gestion de projets publics. Actuellement, je viens de terminer mon MBA. On n'arrête pas. كيفاش تجيك؟ أنا je le dis, que ce soit à des étudiants ou à mes collaborateurs. La phrase secrète: aimez ce que vous faites ce que vous aimez. Si vous ne faites pas, vous ne vous épanouissez pas. كان نجي نحكي لأي étudiant لأي واحد باش نحكي له على الكونترول جيستيون تيل كيلي وحسابات اكسترا، يقول لي وو باش نعدي حياتي وانا نهار كل وانا نحسب والكراسه. لا سي با سا. وقت اللي لو ميتي il a évolué وتشوف روحك اللي انت وليت زاد au cœur de la stratégie dans une entreprise. تاش معناتها حاجة باهية. C'est que je crois que ce qui me passionne personnellement, c'est la création d'un quasiment peut-être d'un nouveau concept, d'une nouvelle méthode pour la profession qui est contrôle-gestion. C'est le développement d'une restructuration des métiers qu'on fait au sein des associations ou au sein d'autres choses. الحاجة الأخرى معناتها qui est passionnante dans ce métier-là, c'est que tu touches un peu à tout. Ça m'a permis de faire plein de choses. Et à un certain moment, quand on a la communication, je n'étais pas dans ça. Je me suis dit, on est pris pour être des êtres rigides, pour prouver que alors que je ne sais pas, pour être rigide. Je suis un coaching en PNL et j'ai terminé. Et ça m'a beaucoup aidé. J'ai fait le test les couleurs, etc., qui m'a beaucoup aidé à comprendre mon métier, à comprendre l'équipe, etc. Le métier que j'exerce, c'est tel que je l'exerce, avec le partage, avec les associations, avec le partage avec d'autres gens. Il y a toujours un objectif, un challenge. Je me dis pourquoi pas objectif aujourd'hui. Allez, les contrôleurs de gestion et les managers de la performance, ils ne peuvent pas avoir un statut qui met les auditeurs ou qui met les experts comptables. C'est tout à fait possible. Avec les bureaux de conseil, les bureaux d'expertise, on recrute plein de managers de performance, des contrôleurs de gestion. Donc pourquoi pas? C'est un métier qui est en train d'évoluer. Je connais plein de gens, même contrôleurs de gestion, des directeurs stratégiques. علاش؟ خاطر وقت اللي تخدم réellement le contrôle de gestion comme il faut, comme un manager de la performance, tu as une vision de 360 degrés de l'entreprise. On apprend. أحسن بلاصة يدخل فيها نقول un stagiaire. فما زوز بلايص. عندك l'organisation au système d'information, vous êtes dans le corps du métier, ou le contrôle de gestion. علاش؟ خاطر تمس tous les métiers. تفهم à peu près. Le contrôleur de gestion il doit être polyvalent اليوم. كان تتعرفش كان باش تسالني انت سؤال ولا نسالوا لك انا معناتها اليوم كيل كونساي كومون بو اتر ان كونترولور دو جيستيون. ظاهر اول حاجه il faut معناتها disposer d'une formation adéquate. شنو هي الفورماسيون؟ ظاهر باش تعمل اون ليسونس اللي ولات اون ليسونس ولا حاجه تنجم تكون اون جيستيون جينيرال او مانجمنت اون فينانس ولا اون كونتابيليتي ولا اون ليسونس اكسيتيرا. تنجم تعمل ان ماستر par la suite. Le mieux, Lyon, c'est d'être certifié. Ce sont les certifications. Les certifications. Qui m'a CFA, qui m'a CMA, il y a plein de certifications. Les certifications sur le plan international et même national, صدقني ولا عندهم plus de valeur que les masters, etc. معناتها. Vraiment, c'est des certifications pointues. Fama un investissement, ça coûte un peu cher, الحقيقة, mais c'est un investissement. On a des associations في تونس مثلا كيما نتاع l'audit اللي تعطي سيا, تاع l'audit. هاكا اليوم خاطر on parle d'audit, donc قلت خليني نقول la certification. Deuxième chose, il faut acquérir une expérience, une petite expérience. وقت تخرج على الأقل اخدم اعمل des stages وإلا soit en contact avec les contrôleurs de gestion si tu as envie de faire ce métier-là. Il faut apprendre, ça s'apprend sur l'état. راهو مش كي نخرج ça s'apprend. Troisième chose, كنا نحكي فيه, il faut développer des compétences analytiques et techniques. اليوم تخرج un contrôleur de gestion وكون نحكي بلي احنا في البوست شو طلب منك أول حاجة؟ Tu dois exploiter des logiciels de BI, d'autres ou un système d'information, donc tu dois développer des compétences
d'analyse et même de gestion de projet. Troisième chose, le métier évolue. Il faut être au courant des nouvelles tendances du métier. كيفاش عندك des magazines تنجم تقراهم تتابع المانجمنت هذوما اليوم انترنت بارتو حتى تشات جي بي تي نستعملوها معناتها في الحكايات هذوما الكل. عندك حاجه اخرى مثلا هاج ديفون عندنا لي اسوسياسيون بروفيسيونيل. لي اسوسياسيون بروفيسيونيل ايزوفر كلهم وعلاش هاللي كونتاكت انترناسيونال وعلاش اليوم دخلنا عندنا l'Alliance internationale des dirigeants financiers. C'est pour vulgariser le métier وتجيب معناتها les compétences internationales qui sont différentes. اليوم نعطيك حاجه احنا نحكيو على افريقيا باش نحكيو على الميتي de la finance. في افريقيا برك l'Afrique francophone elle est très différente de l'Afrique anglophone. كي تحكي الفينانس في الافريق دو سود مش تحكي الفينانس اللي تحكي فيها في الافريق. واليوم on est dans un contexte اللي لازمنا الكلنا نخدموا مع بعضنا. Donc vraiment il faut unifier et apprendre tout ça. Je termine maintenant ما نزيدش عليك برشا. آخر حاجة معناتها اللي حكينا في قبيلك c'est de développer des compétences de communication, oui, de présentation et de rédaction. راهو c'est très important. معناتها le développement IT il est très important. Le développement de négociation, les langues. Oui. مهمين. Les langues. هما أنا تشوف les langues. توا اليوم نسكو c'est vrai on anglophone, francophone, فما d'autres langues. Ça, quand tu négocies, et non, la langue arabe, elle est très... Peut-être que je vais vous choquer, la langue arabe, elle est très importante. Imaginez les ambassadeurs qui jouent à Tunis, mais تعلمين العربي ويحكيوا. Et c'est une force de conseil, une force de négociation. وانت عربي تبدا تحكي مع... Tu ne maîtrises pas, خاطر مش la langue arabe اللي نحكوا فيها كان هكا. C'est la technique. انا واحده مانيش جو ميتريس با ما تعلمتهاش قبل اما لا تكنيسيتي بالعربي نتاع لي لونغ هذوما كي نو باري تري كومبلكس اما كي تحكي توت لي لونغ الالمون اللي تحب انت يفو ميتريسي خاطر انت تو فا نيغوسيي اوتون اون انترن دون لونتربريز في لي مولتي ناسيونال كو اكسترن. وي نرجع على حاجه نرجعوا طبعا على سالير. Vraiment, vous êtes en pleine وحده. أنا généralement je veux pas donner de fourchette de salaire. أما نحب نقول في تونس مش نحكي على الانترناسيونال. في تونس ça dépend. C'est vrai comme اللي soit tu es مازلت دخلت contrôleur de gestion. حتى في الكونترول de gestion قبيله نحكيو احنا يا دي métiers. Un data analyst peut être un contrôleur de gestion. Un data analyst اليوم c'est très demandé et ça coûte cher. C'est pour ça que les entreprises ne recrutent pas. فما حاجه اخرى ça dépend de la taille de l'entreprise ومش كان de la taille. De l'importance qu'on donne à la fonction. Alors qu'une fonction, elle est très importante. C'est pas le rattachement hiérarchique, non. C'est l'implication dans la stratégie de l'entreprise. On peut trouver في les multinationales autres des salaires qui sont assez élevés. Qui maintenant je متاوك اليوم كي تحكي لي انت salaire تقول لي معناتها ندخل un apprenti avec 1100 عنده حق. انا كي نوصل مثلا لولدي يقول لي اخي انا مش نمشي نقرا باش نعمل هكاك هات نطلع فوتبولر. Il a raison راهو quelque part. خاطر un étudiant انا je ne me vois pas la face كي يجي باش يحكي لي يقول لي c'est bon comme métier. كل واحد il a le droit de rêver كيفاش تحب تعيش بالكدا. donc tu veux un salaire كي يجيب لك سواء من تبدا avec ce métier كل واحد يبدا من الصفر et se développe. ما تنجمش نجي نبيعوا الريح كيفاش يقولوها للمراكب ونقول اسمع راك لا c'est pas comme ça. اما faire un métier il faut l'aimer. اما زاد الحقيقه je le dis en tant que professionnel لازمك تصور منه باش تعيش. وي طبعا الدنيا ماهيش سهله. حاجه مهمه اكزاكتومون. وهوني نتصور اللي باش يزيد زاد كيما قلت مدام مريم جوستومون لي سيرتيفيكاسيون لي كومبيتونس كومبورتمونتال نزيدوا نطوروا منهم. وهذا اليوم شنو طالبين زاد الشركات يسرى؟ وي بارفيتمون. اليوم كما بكري نحكيو اللي يخرج من الفاك الكلهم دي كونترولور دو جيستيون جو سوبوز الكل اللي يجيو مثلا بور اون دوموند تيوريكمون كيما قالت نعاود وي الكلهم عندهم لا تيوري لو ديبلوم الكلهم عندهم. مي سكي في لا ديفيرونس سي اول حاجه لا في اسوسياتيف خاطر كيما حكينا في دوطخ ميتي لي كلوب لي في اسوسياتيف لي جورني اللي يتعملوا لي سيمينير يا ميم دي ايشانج معناتها بعد سي دي ايشانج على l'échelle internationale يمشوا pour assister à des forums et là c'est un échange. Il y a des personnes sincèrement حتى صغار des débutants mais qui sont impliqués qui sont engagés. وتلقاها مثلا تصور اليوم حتى في الفي اسوسياتيف عندك des personnes اللي تلقاهم c'est des jeunes mais qui s'investissent في الفي اسوسياتيف ويحبوا sont curieux de comprendre d'apprendre ويشوف. هذه c'est un point fort. Et les certifications اليوم c'est vrai elle a raison madame مريم كي قالت اليوم راهو les certifications sont plus importants اليوم حتى كل ماستر خاطر الماستر الناس الكل كيف كيف وسي تيوريك. باغ كونتر لي سيرتيفيكاسيون اكثر بروفيسيونيل اي اكثر براتيك اكثر دو ريسور فريمون دو تيران. معناتها سيرتيفيكاسيون بروفيسيونيل تعطيك اكثر فيزيبيليتي على سكي براتيك في الميتي هذاك. دونك سي تري امبورطون. اي لي فورماسيون سوفت سكيلز كيف كيما واحد يعمل ان باركور فورماسيون كومونيكاسيون الجيستيون دي بروجي. وي ما عادش حكر راهو كان شي على الانفورماتيسيان كنقولوا اجيليتي اليوم سيستيماتيكمون نمشيو اي تي وانفورماتيك لا با دو تو. اليوم في لي ميتي كلهم يعملوا دي فورماسيون ان اجيليتي الفورماسيون جيستيون دو بروجي
projets, c'est très important. Surtout que le contrôleur de gestion, lui, c'est des projets qu'il mène pour mettre des outils d'aide à la décision, pour avoir quelle casquette de conseil auprès de la direction. Il a des projets qu'il a mis en place من الأول حتى لين شاف ويكبر يكبر لين وصل باش عطى des clés et des outils fiables pour la pérennité de la société. Donc c'est kif il doit savoir gérer des projets. Et les langues aussi, l'anglais voilà c'est un atout sincèrement dans le domaine professionnel, c'est un atout. وحتى الفرنسي حتى الفرنسي سالتو قاعدين بشوي بشوي les langues comme si les étudiants ne donnent plus d'importance عندهم la technicité tout ce qui est côté technique mais اللي راهو اليوم حتى في الريكروتمون société تقول لك انا job pour les soft skills côté technique يتعلموا il a le basique mais يتعلم la pratique تعلموا mais le côté soft skills وهذوما les certifications ou tout ce qui s'apprend à côté c'est très important et c'est ce qui fait la différence entre deux collaborateurs ou deux candidats ou deux étudiants كيف exactement وهوني الفكره جوست باش نعاودوا بعد نرجعوا لكن نتصور هذا الكل ماذا بينا اليوم يبدا من لونسينيومون من لونيفرسيتي هذاك علاش هوني نرجع معك مدام سعيد نتصور هذه الحاجه اليوم اللي تقولوها كمان لي زيتيديون اليوم سي وين نحكيو على ميتريز دي لونغ لي سيرتيفيكاسيون كيف حاجات تنصحوا بهم اليوم وي سيرتينمون دونك احنا ليتيديون نقولوا له نعطيوك لي ABC لي سوباسمون مي بيان سور هو باش يخرج افيك ان نيفو اللي يخول له باش يجم يكون بون il maîtrise le point les compétences les hard skills déjà c'est acquis مي هو لازم يزيد يخدم على روحه مش يزيد au niveau des certifs كيف زاد لي ستاج يجم ما بين من première année deuxième année يعمل ستاج deuxième année troisième année sachant اللي هما عندهم des stages en troisième année qui sont des stages obligatoires donc هذا الكل دونك في الاخر ليتيديون ما هوش هكا معناتها لا فورماسيون اونيكمون وحدها لا هو سيرتينمون ما تكفيش باش تخليه يخدم صحيح لكن ماهيش مش تكون كافيه لازم من بعد فما لي في اكسبيريونس اللي هو باش يبدا بشويه بشويه وفما لي في اللي هما يجم لي فورماسيون اللي يعملهم ما بعد حتى سواء نحكيو في اليونيفرسيتي ولا حتى ما بعد وهذه حاجه زاد نتصور فما زاد سامحني فما دي كلوب يجم يدخل فيهم فما دي كلوب او سان دو لانستيتيوشن اللي يجم بالحق يخدموا على دي زيليمون حاجه اخرى علاش حنا توا لا سوسيتي سيفيل باغ اكزومبل اليوم l'Alliance internationale des dirigeants financiers مانيش باش نسمي مع شكون on est en train de développer Inch'Allah, une certification, une co-certification avec un grand bureau international de conseil marouf, un mini MBA en pilotage de la performance, en contrôle de gestion, pour aider entre autres les étudiants. هذاك علاش زاد مثلا في الكوجيريف عاملين كوجيريف افنير. كوجيريف افنير فيها des étudiants, هي سي l'association, فيها des étudiants اللي يدخلوا معنا dans des projets, يساهموا معنا نعاونوهم باش يخدموا. جوست من نعرف كون دوا كونكلور وكل. اليوم اش حكينا من قبل اللي ناخذ تقول كوتي اكاديميك كوتي بروفيسيونيل انا باش نعمل لك انا باش نقول لك شنو هو المشكله فيه لو كوتي اكاديميك اش قاعدين نخدموا فيه لو كونتكست اكاديميك سي فريمون ان انسينيومون كي اي تيوريك اما شنو نتعلموا لي ميثود لي تكنيك اكسيتيرا باهي وقت اللي نخرج نخدم dans le monde professionnel c'est là on se rend compte que la réalité professionnelle elle est très complexe علاش elle est très complexe خاطر le contrôleur de gestion il est confronté à il doit composer avec la réalité de plusieurs opérationnels اليوم فين le défi le défi c'est معناتها انك tu puisses exploiter ces méthodes et ces techniques dans le contexte d'une entreprise. Il y a dans une entreprise, toute entreprise a sa stratégie. Elle a sa culture organisationnelle. Un contrôleur de gestion, il doit mettre en place sa propre méthode entre guillemets de contrôle de gestion tout en conservant les fondamentaux ou l'évolution des fondamentaux. هذا فين l'équilibre. C'est pour ça que au niveau des universités que soit ولا حتى كي نقريو نجمو نقريو le côté professionnel ولا يخدموا اكثر جو بونس انا ما نعرفش نعرف quelques universités يا شوسي ولا حتى من نذكر مع اليونيفرسيتي اللي ياسر يعيطوا les associations professionnelles et autres ونخدموا مع بعضهم. احنا عندنا des conventions avec des associations aujourd'hui avec des universités aujourd'hui des étudiants font partie un étudiant تعطيه un projet مش كما
يقرا لك كونتابيليتي ولا شفت يقرا كونتابيليتي واش تحب انت وتعطيه تريزوري دون اسوسياسيون ولا يحشد حاجه نتاع ان بروجي غادي في مشي تعال خاطر حاجه اخرى tu dois lui mettre de la pression خاطر تعرف il va être confronté à quoi وقت اللي باش يدخل لابار هذوما اللي تو سكي اوبيراسيونيل عنده كونترانت طون عنده كونترانت دارجون عندك بليزيور اوتر كونترانت دونك le professionnel et l'académique ils se complètent mais لازمنا شويه ندخلوا لو كوتي كيما حكينا ولا peut-être les facs نجموا يعملوا حاجه في لي سيرتيفيكاسيون يعاونوا دي étudiants etc. لازم الحقيقه نعاون مش نحكي وخاطر كان باش نحكي نقول سيرتيفيكاسيون بربي تجي اي étudiant منين باش يجيبها وي سي مدام ياسر على حكايه certification de par notre expertise en tant que cabinet de recrutement اليوم حتى كيف quand on a une demande في recrutement de junior ما نغزروش certification sincèrement خاطر on sait pertinemment que la certification n'est pas donnée نحكيو على formation نحكيو على club association oui ça c'est un atout كيما نحكيو فيه في les métiers الكل اما certification sincèrement نغزروا لها في un niveau élevé ou un niveau avancé في l'expérience quand on recrute un senior quand on recrute un chef de projet un manager un directeur mais sincèrement les débutants les juniors oui لكن ما بعد c'est vrai اليوم ça peut être un atout oui mais بليك حكينا في حاجه قلت لك انا ما غير من نجيب لكم قلت لك تو كي تقرا يشلاوج لك ان كونترول جيستيون بالبروفيل الجديد تعرف شي يحط لك تو يجيونا برشا يطلبوا لنا منها moins de 10 ans d'expérience, entre 5 et 7 ans d'expérience. سامحني راهم مزيك يخرجوا 5 ans, on peut pas parler de واحدة, c'est vrai. Mais على خاطر هو il a acquis des méthodes عنده plus dans مثلا c'est un data analyst ولا حاجة كيف هكاك. أنا اللي نحكي نخمم في الناس الكل الوقت اللي تجي أنت تحكي عملت الواحدة يجيك واحد عنده une certification, واحد sans certification. L'entreprise elle va prendre qui? Pas forcément celui avec la certification. Ça dépend il y a, oui, il y a d'autres vraiment il y a d'autres côtés, il y a d'autres aléas, il y a d'autres compétences. باش نقول لكم حاجه والله في الريكروتمون ساعات تلقى دو بروفيل واحد اقل اكسبيريونس مي في الريكروتمون يتاخذ على خاطر il est performant اكثر il est plus efficace وعنده دي كاباسيتي دو كونفانك خاطر عرف كيفاش يعدي الميساج نتاعو عرف كيفاش يفرض روحه باش مشى اما سي فري سي ان اتو مي ماهوش حاجه لا سيتوياسيون يمكن اكتويل ولا مش حتى لا سيتوياسيون اكتويل لكن نعرفوا لي حاجه تتطلب اليوم دي مويان وذاك علاش نشوفوها ما بعد يمكن اليوم علاش ليه كما قالت مدام مريم فرصه سواء للشركات ولا حتى ليزونيفرسيتي وحاجه قاعده تعمل انهم اليوم يعطيو دي سيرتيفيكاسيون من هذا الكل نصور برشا نصايح اليوم مشاو سواء للي باشوليي اللي ماشيين للميتي هذا اوديت ولا كونترول دو جيستيون ولا زاد حتى كيف لي ستوديون فان دو باركور اللي باش يمشيو للعالم الشغل لو ميتي باش يدخلوا في لو موند بروفيسيونيل. احنا كالعاده في فقرتنا الاخيره تقريبا باش نحاولوا في دقيقتين نحكيو على دي زيدي روسو باش نعطيكم دي زيدي روسو اللي موجودين اليوم سواء عند دي زيتوديون في الميدان ولا حتى عند الناس اللي ما عندهمش فكره كبيره على لو ميتي دي زيدي روسو هذا الكل في فقرتنا